Srangshali Shanjani Shimi Watui kwbang phaimani bagwi deramwng kwlaijak Delhi Saljani Watui phaimani bagwi no record khlaika rajakhor Delhi kwbang amchaio klugi tongkha tei Watui kwbang phaimani bagwi khorokchi lukurokni langma bo chokha aboni bisingo Delhi o khorokba lukurok langma arimani bo koktomani bisingti saimanka Gurugramo khorok thamtei Noida o khorok nei thaikia kwbangma Watui phaimani bagwi deramwng kwlaijak birkhungni sebrokbo Delhi o phainai obo hai kaichi birkhungno alka jagao landmark khlaireka aboni bisingo kaichar birkhungno Joypur landmark khlaireka lama ti lommani bagwi deramwng kwlaijak malkhungrokbo Watui kwbang wama ni bagwi saro salo joto school o chuti ko simung rekha Delhi ni Shikha Mantri aboni bisingo Delhi ni nokbar salbar tambedengni bwkhaktwi saktharmung rwjakha phai tongnai 5 August jora Delhi o Watui kwbang phaimano aboni bagwi no ajagao tabuk red alert bo rwjakha Bureau report Kokhorang।